Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto'r wythnos hon. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Gadewch I ni wrthrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. Efengyl trangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd I ddlewyr chi gyd. Arglwydd, dyna'n gweddi ni eto'r bore hwn. Gwrth I ni glywed y floedd am heddwch o'r maen llwg yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn ystod y dirnodiaeth heibio. I ni o dad nefol yn cofleidio'r waith honno ac yn wir deheu am heddwch yn ein byd ni, yn enwedig yn Wcrain, a gwledydd eraill, Afghanistan a'r Yemen a phawb arall lle mae yna ormes a thrais ar y fela. Gweddiwn am heddwch yn ein byd ni, am gyfiawnder, am ras ac ymynedd, am gyd ddealltwriaeth, ac am dangnefedd yng nghalon bob person. Amen. Y gwynfydau. Gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n ewynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy eu digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld yw. Gwyn ei byd yr rhai erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant I ddiw. Gwyn eich byd fan fydd pobl yn eich gwaredwyddo a'ch erlyd, ac yn dweud pob math o ddrygael celwyddog yn eich erbyn o'm achos I. Llawen hewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir erludiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chi. Yes.
Stafell fechan iawn oedd ein stafell ddarlithio ni yng Ngholeg yr Annibynwyr Cymraeg yn Aberystwyth. Ond wrth wasgu o amgylch y bwrdd, nid peth anarferol fyddai un ohono ni fyfyrwyr fwmpon pen yn ddamweiniol yn erbyn cornel plinth marmor oedd yn dal pwysau pen ddelw o Henry Richard. Bu'r pen ddelw yn byw'n gartrefol iawn yn ein coleg ni ers sawl blwyddyn. Ac fe fydd yn prifathro ni y diweddar barchedigeifion Powell wastad yn dweud nad oedd e'n gwneud synwyr o gwbl bod pen ddelw Henry Richard yn achosi doli'r achlysurol i fyfyrwyr, gan i fod e'n cael ei adnabod fel apostol heddwch. Wrth i'r miloedd dyrru Tregaron ar gyfer ei Eisteddfod Genedlaethol yr wythnos diwetha, fydden nhw siŵr o fod wedi cael cipolwg ar gofeb Henry Richard a'r sgwâr y dre, gan traw Tregaron oedd ei dre enedigol. Gas ei eni yn y flwyddyn 1812 yn fab i'r parchedig Ebenezer Richard, gweinidog gyda'r Methodistiaid Calfinaidd. Graddiodd mewn diwnyddiaeth o Goleg Highbury yn Llundain. Ac yn 1835 gas ei ethol yn weinidog ar gapel yr Annibynwyr yn Marlborough Road, yr Old Kent Road yn Llundain. Oedd e'n ffigwr blaenllaw yn rhengoedd y Rhyddfrydwyr Cymreig ac yn gyfaill i'r diwygiwr radicalaidd Saesneg Richard Cobden. Yn 1868 gas ei ethol yn aelod seneddol Merthyr Tydfil, a fi oedd yn y swydd honno tan 1888. Ond i ni'n cofio'n arbennig am Henry Richard fel herwyddwr achos heddwch a chyd ddealltwriaeth rhyngwladol, ac fel ysgrifennydd y Gymdeithas Heddwch am 20 mlynedd. Fe gyfrannodd e'n fawr iawn at y mudiad yn erbyn caethwasiaeth ac achosion eraill hefyd. Fe gyhoeddodd e nifer o bamffledi a threithodau'n Gymraeg a Saesneg ar bynciau mawr i gyfnod, yn cynnwys addysg yng Nghymru, safle'r iaith Gymraeg, diwygio'r tir, datgysylltu'r Eglwys Anglicanaidd yng Nghymru. Bu farw ar ymweliad ac arglwydd raglaw Môn yn Treborth, Bangor, ar yr 11 o Awst 1888. A mae yna 2 gofeb iddo fe. Y naill yn ei dref enedigol, Tregaron ar y sgwâr, a'r llall yw i fedd, y mynwent Abni Park Llundain, lle ceir darlun ohono fe mewn carreg ar ei garreg fedd. Ac wrth i bawb glywed y cri am heddwch o'r maen llog wythnos diwetha, gobeithio'n wir y bu'n ni ystyried ein hymateb fel rhywbeth yn fwy o lawer na datganiad yn unig, ond yn her i ymrwymo'r newydd i weithio dros heddwch a chymod. Yr union her osodi'r unig gan yr arglwydd Iesu hun yn ei bregaeth ar y mynydd, gwyn ei byd y tangnefeddwyr, meddai Iesu. I ni'n clywed yn aml yn dyn ni am yr angen i gadw heddwch. Yr hyn sy'n anodd i'w ddeall yw awydd pobl i gadw heddwch pam nad oes heddwch yn bod. Smon ni'n gallu cadw rhywbeth ond i bai bod y peth hwnnw'n bod yn y lle cynta. Fedrwn ni fyth a chadw heddwch os nad oes heddwch yno. A dyna paham nad oedd yr arglwydd Iesu wedi annog i ddilynwyr i fod yn rhai a fydde'n cadw heddwch, neu gyna beth wedodd e. Ond fe ddwedodd Iesu a byddai'n ddaw beth i bod nhw'n mynd ati i wneud heddwch. A mae yna wahaniaeth rhwng cadw heddwch a gwneud heddwch. A dyna yw ystyr tangnefeddwr, yr rhai sy'n mynd ati i wneud heddwch. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, gwyn ei byd y tangnefedd wneithurwyr, meddai Iesu. Mae yna ysfa gan y sawl sy'n awyddus i gadw heddwch, i fynd ynglyn â hynny gyda grymoedd y byd. Ond am y sawl sy'n dymuno gwneud heddwch, mae nhw'n mynd ati yn ddyfnach o lawer a cheisio ei gorau i'w datrys drwy gyflwyno cymod fel gwnaeth Iesu Grist ei hun. Ac i ni heddi'n cael ein galw i fod yn bobl a fydd yn gwneud heddwch, nid yn unig yn ei gadw fe, yn wneithurwyr tangnefedd, creu tangnefedd yng nghalonau pobl a wnaeth Iesu, cael gwared ar y conflict oedd yn trigo yng nghalonau gwir a gwragedd. Ac mae'r tangnefedd hwnnw'n golygu llawer mwy na dim ond absenoldeb ryfel. Mae'n dangnefedd ragwyddol,
Mae'n cael ei nodweddu gan gitgor trwy'r holl fyd. Heddwch y nefoedd yw e, a'n braint ni, a'n cyfrifoldeb ni fel disgyblion Iesu yw bod yn dangnefedd wneithurwyr, yn dangnefeddwyr. Ac un o amodau cyntaf bod yn dangnefeddwr yw fod na dangnefedd arno ni ein hunain. Mae'r daith hiraf bob amser yn dechrau gyda'r cam cyntaf. Ac i'r tangnefeddwr neu'r dangnefeddwraig, mae'r cam hwnnw'n dechrau gydag ef neu hi ei hun. Pan fydd trefn yno ni'n hunain, byddwn yn gymwys wedyn i ddod â threfen i'n byd ni. Crist yw ein tangnefedd ni, yn union fel y bydd rhiant ar ddiwedd y dydd yn casglu tegannau plentyn a'i gosod nhw'n drefnus gyda'i gilydd. Fel na mae Crist yn rhoi trefen yno ni ac yn rhoi i ni dangnefedd. Yng nghysgod cofeb Henry Richard, yr apostol Heddwch, sy'n sefyll yn dalsyth ar sgwâr Tregaron, cartref ein prifwyl. Cofiwm am alwad Iesu i ni fod yn dangnefeddwyr. Ac am y tangnefeddwyr mae Iesu'n dweud, gwyn ei byd.
Gweddiwn. Arglwydd agor ein calonnau i dderbyn ac i ddathlu rhodd y dangnefedd. Y tangnefedd sy'n deillio arno ti, na all y byd i roi na'i gymryd oddi wrtho ni. Y tangnefedd sy'n ymlid bob cynnwrf ac ofn. Arglwydd, tyrd yn y dangnefedd i ganol hint a helynt ein bywyd. I ganol siom ein methiant, i ganol anterth ein iechyd, i ganol poen ein dioddefaint. Tyrd i fod yn nerth ac yn ddiddanwch i ni. Tyrd yn y dangnefedd i ganol gwaith a thystiolaeth eglws, i ganol rhin a ddoliad y bobl, i ganol cymdeithas y dau neu dri, i ganol ein gobaith pan welwn yr wyddion twf, i ganol ein siom pan welwn y gwaith yn methu, i ganol dryswch ein chwilio am dewyllus, i ganol poen rannu yn ioddefiadau'r byd, i ganol ein hymdrech i rannu'r ffydd ac eraill, i ganol ein hymchwil am undeb ac adnewyddiad. Arglwydd, tyrd yn y dangnefedd i ganol dynoliaeth ranedig a bryw, i ganol ryfeloedd a therfysgoedd ein byd, i ganol ing y clwyfiedig, i ganol torcalon y weddwr ar ymddifad, i ganol dychryn y ffoadur a'r alltid, i ganol llyd a dialedd y gormeswr, i ganol trafodaethau arweinyddion y gwledydd, i ganol tystiolaeth ddewr y tangnefeddwyr, i ganol pechod a chywilydd ein creulon dere. Tyrd i fod yn obaith ac yn waredigaeth i ni. Arglwydd gadith dangnefedd ein meddiannu o ddichod, ein llenwi o mewn, ein hamgylchynu o allan, ein cofleidio a'n cynnal, rhag i ddim gynhyrfu'n calon, a rhag i ni ofni. Yn enw Iesu Grist, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can ysteiddod ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.